קליינע בחורים וואס זענען קליין ביי זיך, און דאס איז געווען זייער אסאך אין פוילן, די עניות, די ארעמקייט, האט גורם געווען אזא שפלות רוח, איז געליגן אין בתי מדרשים און בשטיבלעך און זענען געווען בחורים מלאים וגדושים מיט תורה, געזיצן געלערנט פופצן אכצן שעה א טאג, קיינער האט נישט געקוקט אויף זיי, קיינער האט זיך נישט אינטערעסירט וועגן זיי, און דער לובלינער רב האט דאס געזען, ער איז געווען א רב אין אפאר שטעט פאר לובלין, האט געזען ווי אזעלכע געוואלדיגע כוחות גייען לאיבוד, אזעלכע אינגע בחורים וואס האבן געקענט וואקסן לגדולות, האט קיינער האט נישט געקוקט אויף זיי, זיי זענען געווארן גארנישט. און דאס האט אים זייער וויי געטון, האט ער אלע יארן געזוכט ווי אזוי אויפהייבן און מאכן אז די בחורים, די גרויסע בעלי כשרונות, זאל וואקסן עפעס א ספעציעלע זאך. למשל איך בין געוועזן א יונגער בחור'ל, האב איך געלערנט אין לאדזש, איז מיט מיר צוזאמען מיט געוועזן געווען עטליכע טויזנט קינדער אזוי ווי איך, איך בין דאן געוועזן אין די בר מצוה יארן, צוועלף דרייצן יאר, איז געקומען אזוי ווי איך אפשר טויזנטע בחורימ'לעך פון פארשידענע שטעטלעך מיר קומען לערנען, אבער צו עסן האט מען נישט געהאט, יעדער האט זיך געמוזט זוכן אריינגיין אנקלאפן א טיר ביי א בעל הבית ער זאל געבן עסן, נאכדעם זיך דארט צו שלאפן. עס איז געווען איך האב געהאט גרויסע שוועריקייטן, ווייל פשוט אפילו מ'איז געגאנגען בעטן צו א מענטשן אפילו א נגידישן איד ער זאל ארייננעמען א בחור צו עסן א טאג אבער דער מענטש איז נישט געווען ער האט שוין געהאט זייער אסאך קינדער דארט ער האט זיי געזאגט ס'איז שוין פארפילט ער קען נישט מער ארייננעמען ס'האט שוין געגעסן ביי אים עטליכע קינדער א טאג אזוי ארום געדענק איך ביי מיר איז געוועזן בנוגע דעם עסן איז געוועזן אפשר א טאג צוויי אין דער וואך וואס איך האב נישט געהאט קיין טאג כ'האב פשוט נישט געהאט ווי צו עסן. קאליש האב איך געלערנט, די פיאסעצנער רבינ'ס ישיבה האב איך געלערנט, יא. מיר האבן נישט געהאט צו עסן, מיר האבן נישט געהאט צו שלאפן, מ'איז געקומען אין ישיבה אויסגעמאטערטע יונגלעך, שוואכע בחורימ'לעך. אויב מ'איז ארויפגעקומען עסן מיטאג, האט מען אונז געגעבן אלטע ברויט, ווייל די ישיבה האט נישט געהאט קיין געלט צו קויפן ברויט, נאר ס'איז געבליבן די קלייטן אין די געשעפטן, אין די סטארס איז געבליבן ברויט, האט מען דאס געגעבן אונז אלטע ברויט. נאר וואס דען, יעדער האט געהאט א זכות איין שטיקל פרישע ברויט, דאס האט געקריגן יעדער, א מוצקע, ווייסט וואס הייסט א מוצקע? האט געקריגן, מוצקע הייסט איין איין מוצא, איין פרוסה, ווי מען רופט עס אויף, דאס האט געקריגן פרישע ברויט, משה האט ער געהייסן, געדענק איך זיך היינט, געווען יונגע בחורימ'לעך, ס'האט זיך געוואלט עסן דעמאלט, געשריגן משה נאך א מוצקע געב, משה געב נאך א מוצקע. יונגע בחורימ'לעך האבן געוואלט עסן, האבן געוואלט לערנען, האבן געוואלט עסן. בחורים היו אוכלים טייג אצל בעלי בתים, ומי שהתבייש ללכת לאכול טייג עם הרבי שלי הרב שך, אם אני היה ביישן רק בשבת בגלל שזה חובה לסעודות, הוא היה הולך לאכול אצל בעלי בתים כל השבוע בבית מדרש של סלבודקה עוד כשהוא למד, אכל לחם עם ריבה, בוקר צהריים וערב. בחורים אוכלים טייג וישנים בחנויות בתור שומרי לילה, כשבעלי החנויות סוגרים את התריס מבחוץ ונועלים אותו, והבחור בפנים עם מנורת נפט יושב ולומד ונרדם. שומרי לילה. עד שהרב מלובלין אמר, למה אני מקים ישיבה עם פנימייה? בואו ונחזיק טובה לגנבים של פוילן. אם לא היו גנבים בפולניה, לא היו הבעלי בתים מרשים לבחורי ישיבות לישון בחנויות שלהם, כי לא היו צריכים שומרים. ואם לא היה לבחורים איפה לישון, הם לא היו באים לוורשה וללובלין ולמקומות כאלה ללמוד תורה. אז צריך להחזיק טובה לגנבים שבזכותם יש תורה בפוילן. בנוגע דעם שלאפן האב איך אויך געהאט גרויסע שוועריקייטן, האב איך נישט געהאט ווי צו שלאפן, איז איז א געוויסע צייט בין איך פשוט געשלאפן אויף די באנק אין א שטיבל, א שטיבל הייסט דאך א בית מדרש וואס איז געוועזן, בין איך אריינגעגאנגען בין איך געשלאפן דארט אויף די באנק. אדורכגעשלאפן די נאכט, אינדערפרי דער עולם קומען דאווענען האב איך דארפן אוועקגיין, דאס איז געווען די שלאפן. אבער שפעטער האב איך געקריגן א געוויסן ארט, אזא שטייגער ס'איז געוועזן אויפן א זקן פארמעריי, האב איך געקריגן אן ארט צו שלאפן. דאס איז געווען זייער א גרויסער ארט, און דארט בין איך בין איך געשלאפן דארט, און געווען איך בין נאך געווען א יונגל איך בין נאך געווען פאר די בר מצוה, אלט געווען 12 יאהר, איז מיר אויסגעקומען צו שלאפן איינער אליין אין אזא ארט האב איך זייער מורא געהאט, ס'האב איך געהאט זייער א גרויסן פחד, האב איך זיך אזוי, פונדעסטוועגן איך האב געליטן, געליטן, איך בין געשלאפן אפילו אליין אין אזא אן ארט, אזוי האב איך זיך פארשווארצט א גאנץ יאהר, סיי אויפן געביט פון עסן, אויפן געביט פון שלאפן. און ווי האט אויסגעזען די לערנען? איז אזוי, איז די לערנען, וויל איך זאגן אזוי, געווענליך וויל איך זאגן אז די לערנען אליינט אויך, אזוי ווי איך בין נישט געוועזן, איך בין נישט געוועזן זייער גוט צוזאמענגעשטעלט אויפן געביט פון עסן און שלאפן, און געווענליך בין איך געווען א יונגל פון 12 יאר אויך, און איך האב געבענקט אהיים, איך האב געבענקט נאך מיין טאטן, מאמען, נאך די, נאך מיין שוועסטער, מיינע ברידער, איז ממילא האב איך שוין נישט געהאט דעם קאפ צו לערנען אויך נישט. מיר זענען געווען אכט אינגלעך בעלי כשרונות אין חדר און מיר האבן געלערנט צוזאמען א פאר יאר ביז צו די בר מצוה. די השגחה האט געפירט אז נאר איך האב ממשיך געווען מיטן לערנען, אבער די אנדערע זיבן בחורים, וואס א טייל פון זיי איז אויסגעקומען זיך צו פייניגן מיט עסן טעג און שלאפן אויף די בענקלעך אין די ישיבות פון יענע צייטן, זיי האבן נישט געקענט עומד זיין בנסיון און זענען פארלוירן געגאנגען פון אונז. האב איך דעמאלטס געמאכט א נדר צו זיך, צו פאררעכטן די היסטארישע עוולה צו די יונגע וואס לערנען תורה, און אזוי איז געבוירן געווארן דער רעיון פון ישיבת חכמי לובלין.